Qeqertarsuarmi neriniartarfik imerniartarfiutigisoq tamassa pulaarlugu paasiniaaffigaara. Tassani oqaloqatigaara Otto Rasmussen Otto. Tamassa sunaava? Tamassa neriniartarfiullunilu weekendini imerniartarfiullunilu taavalu susoqartitsisarfiuvoq. Susoqartitsigaangat suut sammineqartarpat? Assigiinngitsut soorlu saaffiginnissutaasut imaluunniit piumasoqarpat imaluunniit isumassarsiagut imaluunniit illoqarfimmiut isumassarsiagut soorlu seqinniartitsinerit taamak seqinertaarsiortitsinerit. Taava assersuutigalugu aamma inuusuttut nuannaarneri tamakku, ilaqutariinnut ulloqartitsinerit tamakku aamma sammisarpugut. Ilissi nammineq saaffiginnittarpisi imaluunniit taakku nammineq saaffiginnittarpat taamaattoqartitserusullugit? Uu, ilaanni soorlu nammineq isumassarsiaqaraangatta imaattortarpugut. Inunnut soorlu apersuilluta imaallerniartut perusunnersut apersuilluta taava aamma inuit uagutsinnut saaffiginnittarput uku una isumassarsiartik sammerusullugu taava tamakku inuinnaq ilaanni suleqatigisarpagut. Taamatut imerniartarfiutillugu nipilersortoqarniarneq qanoq? Nipilersortoqarniarneq ajunngitsoq nuannersorujussuuvoq aaqqissuulluni soorlu. Inuit nipilersorusullutik ilaat takkuttarpugut, uagut ilaanni ujartuisarpugut soorlu. Apersuisullutik appisimaarusunnginnersut. Imaluunniit appisimaarusut uagutsinnut attaveqartarput. Taava taanna ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Kia ingerlatariva, kiallu pigiva? Uagut ingerlatarivarput taava imaattoq piginnittunik attartorparput. Taanna aasalersoq attartulernikuuvarput. Taanna qujanartorujussuuvoq attartorsinnaanera. Aasaq tioqqaratsigu taava illoqarfimmiut tamanit nerisassat, taavalu takornarianik nerisassat tamakku aallunneruvoq. Taava imerniartarfitta aamma ammarpoq ukiariartulernerani. Taava massakkut matoqqagallarpoq neriniartarfittut kisianni ammaqqilivippugut upernaamik ammaqqissaaq. Neriniartarfik. Neriniartarfitta matoqqasoq. Imaattoq peqqutit aallaqqalaarput, aallaqqaammut bestilliinikkerliulaarnikuugatta imaattoq nutaajunermik aamma taavalu ukiortooriaratta bestillikkagut unitsiinnarallarlugit imaattoq inukilleriarmat aamma ukiumut akilersorniarnissaa pikkunartussaarpasimmata. Taava aasalernissaanut kinguarteqqiinnaratsigit neriuppugut ukiup naallugu ingerlalersinnaassasoq. Ulluni tullinnguuttuni pilersaaruteqarpisi? Iap, pilersaaruteqarpugut soorlu pingasunngorpat Valentine's Day-ertussaasoq asanninnerup ullua taava neriulluni taava imaattoq kinguninngua akustisk aftenertitsilluta imaattoq nipilersortut qartitsilluta maani taakku pilersaarutigaavut. Taava akustiskitaat taanna ataavartunngortikkusupparput aamma. Imaattoq nipilersortartut maanimiut suleqatigalugit isumassarsiaq soorlu tusarnaariarsinnaalluni kikkulluunniit tusarnaariarsinnaanngorlugit ila imerniartarfittaaniunnaanngitsoq imaattoq nipilersortoqartarneq aamma massakkut. Ilulissat aalisartoqarfiuvoq takornariaqarfiullunilu. Ilulissat Kangia UNESCO-p nunarsuarmi eriagisassatut kingornussarsiatut 2004-mi allattorsimaffianut ilannguppoq, taamaalilluni eqqissisimatitaalerluni. Ilulissani Hotel Arctic sisamanik ullorialerneqarsimavoq. Ataatsimeersuartarfiatut tallimanik ullorialerneqarsimasut nunarsuarmi avannasinnerpaartaraat. Hotel Arcticillu iggavia alakkartilaarparput. Tamaani igasut arfiniliupput, igasunngorniarlutillu ilinniartut aamma arfiniliullutik. Sassaalliutit ilagisarpaat Kalaallit Nunaanni nerisarisartakkagut kalaalimerngit. Vi bruger rigtig meget Umimmaat tuttullu sassaalliutigisarpagut soorunalimi qalerallit maanngaanneersut suluppaakkallu, uillullu nammineq katersortarpagut. Aasaraangallu Qeqertarsuarmut kuannersariartarpugut ukioq naallugu atugassatsinnik. Og henter kvan til et års forbrug. Aalisakkat Ilulissani aalisakkeriviit ilaanniit aalisartunillu pissarsiarisarpaat. Takornariallumi kalaalimerngit neriumasarpaat. Vi har rigtig mange turister fra Takornariarpassuaqartarpugut Kangia Qiterlermiunik, aalisakkanik tamaanngaanneersunik nererusuttunik, amerlasuullu umimmaat tuttullu usserusuttarpaat, aalisakkalli suliarinerusarpagut nererusunnerusaat. Men primært er det fisk, vi arbejder meget med, og de gerne ønsker at spise. Umimmaat tuttullu Kangerlussuarmiit pissarsiarisarpaat. Igasut naalagaat Brian Larsen umimmaap qimerlua agguleruttorpaa. Vi har Unnugu naggataarnersiortoqarnerani umimmammik polyteniliussaagut neqi uanngaanniit atussuarput, imusaavoq, imaappoq uanngaanniit neqi saaneqanngitsoq atussavarput, orsua tamaat piiariarlugu, neqilu qalleq piiarlugu, taava neqi sequtsissavarput faarsiliaralugu, imullugulu kissarsummut ikillugu siassavarput. Og så pocherer vi den i ovnen, og så steger vi den lige af. Neqilu uninngalaarsimalluni neriuminarsisarpoq. Vi får det jo direkte ned fra Kangerlussuarmiit toqqaannartumik pisarpagut, maanga aqqutaani neqi uninngasarpoq, sapaatip akunnera ullulluunniit 14-it uninngasarput. Så er det. Men nogen siger, at Neqit neriuminarsisinniarlugit ilai oqartarput umimmaat ukiumi pisat mamarnerusartut. Igasunngorniarneq ukiut sisamat sinnilaarlugit sivisussuseqarpoq, atuarneq inuilimi ingerlanneqartarpoq, suliffeqarfinnilu sulinermik misiliisoqartarluni, ilinniartullu Danmarkimut naammassiartortarput. Kevin Josefsen igasunngorniarluni Hotel Arcticip igaffiani praktikkerpoq, ukioq mannalu igasutut ilinniakkani naammassissallugu. Tikikkama maanga ulloqeqqarsuutissat suliarineruakka. Taava piareersaanerlu. Nuannarinerusarpakka soorlu neqinik aalisakkanik agguineq. Taava piareersaasilluni aqagu soorlu. Maannakkut piareersaavunga unnummut taava aqagumullu atugassatsinni soorlu kusassaatissat. Kevinip Diilit Persiilillu unnummut aqagumullu atugassatik suliarivai. Pilutartai tigoorarlugit, pilutartai kisimi atussagatta. Naammassinniaginnaavittariaqarpugut ulloq naallugu sukkasuumillu suleriaaseqarluta. Ulapinnartorujussuusarpoq ilaanni. Hotel Arcticimilu igasunik marlunnik sulisussanik amigaateqarput. Iggavimmilu sukkasuumik sulisaramik sulisunik aalajaatsunik pissarsiniarneq Kalaallit Nunaanni ajornartittarpaat. Svært at få de grønlandske kokke, og det er Kalaallit igasut pissarsiarinissaat ajornakusoortarpoq, tamaani Danmarkimitullu suleriuseqaratta suna tamarmi sukkaannaq ingerlanneqartarami. Qallunaallu igasut maanngartinnissaat aamma ajornarluni, neriuppunga pissarsissalluta. Hotel Arcticillu silataani naatsiivissamik sanaleruttorput, nammineq assigiinngitsunik aasamut naatitsisalerniarlutik. Vi plukker rigtig mange ting i naturen. Vi har en masse Pinngortitami assigiinngitsunik nutsuttarpugut, pukulungissat, tikiusaat, paarnat, immamilu uillut, equutillu. Ammassiffiullu nalaani ammassanniartarpugut, 150 kilo missaani katersortarpagut, suliaralugillu ukiumut pililluta. Så vi har til året. Nammineq qullukkanik saarullinnik tuttunik umimmannik panertiterisarput. De skal nok hænge en Suli sapaatip akunneri pingasupajaat nivingassapput. Issi anorilu amigaatigilaarpagut, tassami issippiannginnami. Ullumikkulli issimmat nuannaarpunga. For det er koldt i dag. Qullukkiatillu sapaatit akunneri marluk sinnerlugit nivingatereerpaat. Så har vi vores torsk her, som vi også Aaku saarulliutigut panerserput, aatsaavissuaq ukioq manna saarullinnik misiliillunga panertuleqqaarpunga, suli 50-60 kiilut nivinngarnissai amigaataapput. Taava naammatsissagunarput, aaku tuttumernit qeerlutuup qatigai pujuukkat panersiat. Takornarissat kalaalimernit usseraangamikkit. Makku soorlu aalisakkat panertut neriuminartinnerusarpaat mattanniik puisiniillu. Innuttaasut 40 peqataasoralugit innuttaasunik ataatsimiisitsinermi uani qulequtarisaq oqimaakkaluaqisoq ataatsimeeqataasut uummaarissumik oqallipput. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerit qanoq ililluta pinaveersaartissinnaavagut. Qulequtaralugu Qeqqata Kommunia ataatsimiisitsisuuvoq. Kommunillu ataatsimiisitsinerani ilaatinneqarpoq meeqqat inuusuttullu pillugit suliniaqatigiiffiup NAKUUSAp paasititsiniut nutaaq aallartiligaa taaguuserneqarsimasorlu ullut tamaasa. Videoliat naatsut arlaqartut NAKUUSAmit saqqummiunneqassamaartut kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerup pinaveersimatinnissaanik siunertaqarluni suliaapput. Ataatsimiinnermilu matumani taakku ilai takutillattaariarlugit oqallinneq ingerlanneqarpoq. Peqataasunullu ilaapput lokalpolitikerit arlaqartut, politiineersoq, kommunip sulisui, ataatsimeeqataasullu ilarpassui ulluinnarni meeqqanik sullissisuupput. Kanngutsaatsuliortarnerit qularnaatsumik pinaveersimatinniarlugit sullissiveqarfii arlaqartut akimorlugit qaammatini kingullerni arlaqartuni kommuni suliniuteqarsimavoq. Borgmesteri Malik Berthelsen oqarpoq kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerit Qeqqata Kommuniata unitsinniarai. Meerartatta illersorneqarnissaat inersimasutut tamatta suliassarigatsigu. Ilungersunartutullu isigisariaqarnerarpaa kanngutsaatsuliornerit ilaqutariit iluanni isertuunneqartarmata. Meeqqat pillugit inersimasut illersuinngippata kiap meeraq illersussagamiuk meeraq meeqqatulli allatut pitsaasumik inuuneqassappat. Kiap meeraq illersussavaa unnuami sininnialerpat. Meeqqap kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqannginnissaa nipangersimaannarata qanoq iliorutta qulakkeersinnaavarput, borgmesteri ataatsimiittunut ilaatigut taama aperivoq. Ataatsimiinnermi peqataavoq politikommissær Karl Jørgen Lennert saqqummiussinerminilu oqaluttuaraa kanngutsaatsuliortoqarsimatillugu politiit suliassamik tigusisimagaangamik suliaq politiini qanoq ingerlanneqartarnersoq. Karl Jørgen Lennertip kaammattuutigaa tamatta peqatigiilluta ajornartorsiutit qaangerniartariaqarigut. Meeqqat kinguaassiutimikkut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut sakkortuumik eqqugaasarput. Kanngutsaatsuliortarnerillu pinaveersimatinniarlugit tamatta peqataasariaqarpugut, Karl Jørgen Lennert oqarpoq. Nunatsinni politiit suliaat tunuliaqutaralugit nalunaarusiaq 2016-imeersoq naapertorlugu. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerit 2012-imiit 2016-imut amerleriarsimasut takuneqarsinnaavoq. 2012-imi 304 nalunaarusiineqarsimallutik, 2016-imi 381. Kisitsisillu taakku 21 procentiat meeqqanut 15 ataalligu ukiulinnut tunngapput. Kommunip pinaveersaartitsinermik suliaqartartui aamma saqqummiipput. Pinaveersaartitsinermullu siunnersortip Angerlarti Enoksenip ilaatigut oqaluttuaraa kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliornerit ataasiakkaanut sakkortuumik eqquisartut sulinerminni naammattoortaritik. Eqqugaasimasullu inuunerminni kingusinnerusukkut kinguniperlutsitsisartut aamma takusaritik. Saqqummiinerit ingerlanneqareermata eqimattakkaarluni oqallitsitsisoqarpoq. Siunertaritinneqarluni oqallittut pinaveersaartitsinissamut iliuusissani qanoq siunnersuuteqarsinnaanersut. Siunnersuutigineqartut ilaatigut tassaapput pisiniarfinni unnukkut ammasartuni sulisut attaveqarfigineqarnerulertariaqartut, meeqqat inuunerminni atugarliorpasittut pisiniarfinni unnukkut takussaasinnaasarmata. Aamma taxanik ingerlatitsisut suleqatigineqarnerusinnaanerat ujartorneqarpoq. Taakku meeqqanik sumiginnagaasimasunit naammattuisinnaasarmata. Tamanilli erseqqissarneqarpoq meeqqanik atugarliortunik sumiginnagaasimasunilluunniit innuttaasut malugisaqarunik nalunaartussaatitaanertik ilisimanerusariaqaraat, soorlu nalunngikkaanni meerartalinni festattoqarnerani sumiginnaasoqartoq takusinnaagunikku tamanna nalunaarutigisariaqaraat. Aamma siunnersuutigineqarpoq teknikkikkut atortorissaarutit ullutsinni pitsaaqimmata taakku atorlugit meeqqanik ikiuilertorsinnaanissamut periarfissaasinnaasut misissortariaqartut. Assersuutigineqarput iPadsit. Meeqqammi atuartut tamarmik Qeqqata Kommunianiittut ullumikkut iPadseqartinneqarput. Tassa atortorissaarutit tamakku qanoq atorluarnerusinnaanersut oqallittunit misissugassaqqitsinneqarpoq. Siunnersuutit tamarmik kommunimit katersorneqarput, sullissiviillu akimorlugit suleqatigiissitaliarineqarsimasumut ingerlateqqinneqassallutik. Suliniutaasinnaasullu suussanersut suleqatigiissitaliap kommunalbestyrelsimut februaarip 21-ani saqqummiutissavai. Ullormimi tassani kommunip aaqqissugaanik meeqqat sammineqassapput, qulequtserneqarsimasumik Qeqqata Kommuniani meeqqat inuunerissut. Ullut tamaasa ulloq pitsaanerulersinnaavoq. Piffissami kingullermi nunatsinni oqallisaalluarlersut ilagaat Royal Greenlandip suliffissuata ilaanni kineserinik sulisulersorneq. Maniitsumi suliffissuup sulisui katillugit 150 missaanniittut, taakkunannga kineserit maannakkut 17-iupput. Maannakkullu pisortat akuersissutigisimavaat kineserit arfineq-pingasunik ilanneqarsinnaasut 25-nngorlugit. Maniitsumi qinikkat ilaasa tamanna qisuariaatigaat. Paasisinnaasorujussuuara pinngitsoorani ila sulisinnaasuni fabrikki sulisoqartariaqarpoq. Aalajaatigut sulisoqanngikkuni tunisassiorneq unittuartuassaaq. Aalisartut tunioraanerat unittuussanngippat aammalu sulineq ingerlaannassappat taanna pingaarnerpaatut isigalugu aammalu ataavartumik kineserit maani suliuaannartussatut isigineqanngillat. Soorluuna taamatut aaqqiisoqartariaqarsimasoq. Oqartussat maleruaqqusaat malillugit ingerlassagutta tunisassiornermilu maleruaqqusat atorlugit ingerlassagutta tassa pisariaqarpoq sulisut naammattut atussallugit. Taamaammat tassani pisariaqalersimavoq kineserinik sulisoqalernissaq. Nunaqavissuni sulisoqarusoqaagut kisianni pisinnaasut perusuttullu naammannginnamik. Taava tassunga tassa naggataagut killissimavugut allatut ajornartumik avataaninngaanniit tikisitsisariaqarluta. Kineserit siorna maajimi tikimmatali suleqataasut aperaarput kineserit qanoq suleqatigalugit allaanerussuteqartiginersut. Sullereqaat allanik taamaattoqalaarunanngilaq allanik maani qanoq. Takkuttuaannarami assut nuannerlutillu ilakkunngaarami. Malunnartorujussuuvoq angummannik ajulertoqarpat taakku kineserit oqaratilluunniit piffimmi angummanniarfimmi ingerlaannartumik orniguttarput oqarfigineqaratta tassa aamma nuannequtaasa ilaat. Sullerissorujussuupput suami ilinniartilaaginnaaraanni tassa ingerlaannaq pulasarput. Aalisakkat suugaluarpata immaqa saarulliit qalerallillu ingerlaannangajattumik pullaviginikuuaat. Ullut kingullerni eqqarsaatigisarpara aallarpatami sussaagut. Tikkuinnassaagut naak suleqatissagut aallarnissaa aarlerinarsilerup. Makkulu suliassat. Tassa isumaqarama ajunnginnerpaajusoq maani Maniitsumi suliffissaaleqisut aqqutissiuussinnaagaanni maani fabrikkimi sulisinnaanissaat. Kisianni qujaruttorujussuuara avataaninngaanniit tikittoqarluni aasaq manna aammalu upernaaq manna aalisartut tunisinnaassammata aammalu sulisoqarsinnaassallutik. Kisianni una naviagiga taamatut ilatsiinnaraluarutta ukiut aappaagu immaqa aamma allanik 20-nik tikisitsissaagut sulilu sungiusaani aallartinneqarani maani sulilersitsisinnaanissamut. Taannalu isumaqarpunga kommunillu suliffissuaqarfiullu suliarisariaqaleraat inuusuttut maani immaqa sullarluttut takkuttuaannanngitsut sungiusarlugit qanoq suliffimmi paarinnissaanik ataavartumik sulisinnaanngornissaa anguniarneqartariaqarmat. Sulisussat siunissaq eqqarsaatigalugu sulisussat avataaninngaanneersut kisiisa takorluussanngilagut. Nammineerluta maani illoqarfitsinni iliuuseqartariaqarpugut maani nunaqqataasut aamma sulilersinnaanissaat fabrikkini aalajaallutik sulinermik sungiussillutik aammalu suliffeqarfimminni immaqa pitsaasumik pineqarlutik immaqalu aamma kineseritut najugaqartinneqarlutik periarfissaqarsinnaanissaat isumaqarpunga tamakku aamma ujartorneqartariaqartut. Fabrikkimi sulineq ilinniartitaanikkut taanna qaffassarneqarsinnaavoq. Aammattaaq pingaartorujussuuvoq fabrikkimi sulisuinnaanani aqutsisuusinnaanermik ingerlatsisuusinnaanermik ilinniarfissanik pilersitsinissaq. Taannalu siorna Inatsisartuni siunnersuutigigakku tassa Inatsisartuni tamarmi akuerineqarnikuuvoq. Taamaallaat amigaatigaarput taassuma piviusunngortinnissaa. Tassa suliffissuarni tunisassiorfiusuni ilinniarfinnik aqqutissiuussinissarput. Nunaqavissut sulisorineqarsinnaasut suliffissaaleqisut taama amerlatigisut pitsaanerusumik aqqutissiuussinissaq taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq qangatut sakkortunerusumik suliffissaaleqisut maanilu sulilersinnaanermut kajumissaarineq isumaqarpunga aqutsisuusut taanna pikkoriffiginerusariaqaleraat. Royal Greenlandimiit oqaatigineqarpoq inuusuttut aalisakkerimmi sulilersinnaanissaannut sungiusaatissat piareersarneqartut ilaatigut atuartut annerit suleqatigalugit saarulliit oqaannik tunisassiorneq misilittarniarneqarluni. Qaqortoq Skiing Race ukioq 2008 siullermeerluni sisoraatinik arpannermik unammisitsivoq. Ugguunaarluta qinnguatooqareerluta 20 kilometertis. Naak ukiut qulit ingerlanerani ukiut tamaasaanngikkaluaq unammisitsineq ingerlanneqartartoq. Maanna Qaqortoq apussareqimmat QSAP-p siulittaasua isumalluarpoq. Ukioq mannalu unammersuarneq marsip 16-ianni, 17-ianni, 18-iannilu ingerlanneqartussaavoq. Tamanna pillugu siulittaasoq paasisassarsiorfigaarput. Tassa ukioq manna ukiut qulinngortorsiissavarput. Tassa 2008-mi siullermeerluta taanna arpariaasat ingerlapparput siullermeerluta. Taava ukioq manna qulinngortorsiariaratta neriuppunga peqataasaqarluassasoq. Ingammik Qaqortormiinnerisa tassa peqataasarput, ilaanni tassa 50 sinnerlugit peqataasarput. Kisianni massakkut aput kingusinnaarluni nakkernikuugama neriuppunga sungiusapallassasoq. Neriuppunga avataaninngaanniit tikinneqarsinnaassasugut aamma, Narsarsuaq sikunngippat tassa angallatta angalaanavippoq aamma taakku. Taavalu aamma tikitseqassagaluarpoq maani unammiartortuni inisseqartitsivugut. Ikigisinnaavit tassaniitigut. Tassa taakku ukiut kingullerni qulinik ingerlattagarput naanermoortut tassa tasersuaq kaajallattarpai tassa aallarterlaanut. Taanna qummukajaateqanngilaq. Kaajallallugu 10 kilometerit. Taava takuneq aappaa 60 kilometeriuvoq. Tassa ullormut 20 kilometeri. Taava takunersaa ulluni pingasuni 120 kilometeriisarpoq. Tassa ullormut 40 kilometer ingerlaarneqartarpoq. Saniatigut massakkut arnat angullu takunermoortut tassa 120 kilometerit taakku aningaasartalinnik tassami pinnatassaqarput, tassa tamarmik immikkut 10.000-ersissapput. Neriuppunga avannaata tungaaninngaanniit takkuttoqarsinnaassasoq. Tassa aamma meeqqat aallaqatigisarparput, taakku naatunnguamik peqataasarput. Taakku aamma nuannisartaqaat meerartagut. Tassa tassaniittugut neriuppunga aputeqaannassasugut. Suli aamma apeqqinnissaa ilimanassaaq. Ukiut kingullerni, ukiut nikikkaangat aatsaat apiniartaratta. Taakku kingusinnerusukkut tassa marsip naajartornerani aprilimiilli apisaqattaartarput. Neriuppunga suli taamaaginnassasoq. Kisianni maani nunatsinni maani aput ajussagaluarpat misilereernikuuarput tasersuaq kaajalleqattaarlugu aamma unammisarnikuuvugut. Aamma taanna nuanneqaaq. Tassa taakku annertuumik sillimaniarneq aamma ingerlattarparput. Tassa ajutoortoqannginnissaa pinaveersaarniarlugu aqqutaani imertitsisoqartarpugut. Taava aamma snescooteri angalaartarput misissuillutik ajutoortoqannginnerani. Sulisartut højskoliani produktionshøjskolertut sisoraareersimallutik tikikkiartortut naammattoorpagut. Marsip qeqqani peqataanissaminnut aamma piareersimassasut ilinniartitsisuata ilimagaa. Sisorarassi qanoq ippa? Nuann, issi, avannerami assormukaaratta ilumukarnitsinni. Utimut kianneruvoq. Tassa Sulisartut Højskoliormi siserallattaassaassapput aasiit aamma. Ja. Tassa højskole siseraatiteqarmat qujanartumik. Taava tassa piumagaangama atortarsinnaasaat. Taavalu aamma udlevertartut ullut tamaasa aneertaratta. Taava tassa aputeqartillugu siserallattaarumaarpugut. Nuannerunaqaaq. Angup Goliathsen, tassa Sulisartut Højskoliani ilinniartuuvutit. Siserallattaasarpit? Naa, aatsaat misilippara. Qanoq ippa? Nuann', kiak. Kiak. Tassa orsuakkaajallappit immaqaluunniit? Naa. Utiinnarata samunnaanngilaq. Tassa aatsaat misilippat, siserartalissavit? Assut. Imaassinnaavoq. Taava unammisoqartussaagami Qaqortoq Skiing Race marts qeqqani. Peqataanissaq takorloorsinnaavit? Assut, qasunarunartilaarpara. Tassa unammeriaat assigiinngitsut pingasuusussaassapput. 10 kilometer ullormut, 20 kilometer ullormut, 40 kilometer ullormut. Ulluni pingasuni. Takorloorsinnaavit? Qasunarunaq. Sisorarneq ajorluni qasunarunaq. Mittarfitaanissaq qilanaarnaqaaq. Mittarfitaarpoq tassa maani nunaqqatigut avannaamiit tassa oqariartuutigisarpaat Qaqortoq tikikkuminaakami ukiukkut. Taava mittarfitaariaratta siunissami toqqaannaq maanga tikittaleriinni neriuppunga aamma QSR taamanikkut ingerlaannarumaartoq. Taamaalilluta aaqqissivisassagaluarpugut. Neriunarpoq